Ratu. Pun prapta wibraya nyomia ikang kuat. Di Walunata tu kebreo tambal. Ratu Sungsang. Apa né ané ada wakil ini di mana? Wang tepuk di. Ayo teki. Mangaran sejati Trimurti. Nah, Wirata Sungsang, béngbéngang kuping nyainé, ané gembel Gustin déwéké, madan senjata Trimurti. Trimurti. Saat Kala Mertyu, wibraya mancut jiwa pramananta. Luir Sang Hyang Kala Mertyu lakar mancut jiwa pramanan nyainé. Ayu Melayu, kowe manika. Dosan Nyai Melayu jenak. Restu, siang pamarga. Sapunapi patut swadarman duéné mangda sida jeg tang malih jagat. Saksana! Aduh, punapi niki Ratu Gusti Patih? Macihna pisan Ratu niki sampun kawisayan Darma Weciné puniki. Yén sing nak sakti sing kéné, to, jagat. Maksud cintané sisian liat mau kamu sih, Nugi. Noh saja. Gusti Patih. Sawiréh Ida Betara nak sing kemang panugrahan sing ané Darma Saduwén. Satmaka Ida Sang Hyang Siwa. Rabin Ida Betari Durga nak ngincang taler ané madan Darma Weci pangkata tawang. Kéto cara Rwa Bhinneka, sing kéto, Bli. Nah, kanti buin kidang sing kidang alas. Ratu Gusti Patih. Déwa Ratu. Alon-alon, Gusti. Prajani nadak langité nguleng, ujan gerimis. Api ngulun-ngulun teka uli kangin, uli kelod, uli kauh, uli kaja. Déwa Ratu, punapi mangkin ciptan jagat, catit guntur sing rerenan, oh, Déwa Ratu. Suara cicing beliau, ulun-ulun. Né suba cihnan, cihnan jagat yén suba cicing pakraung pastika ada. suabi uli muncuk. Bok nyai to. Sing ada lén pengleakan waringin sungsang adané. Dong yén suabi uli matan nyai maka. Brahma Kalantaka adan pengleakan nyai. Dong yén pesuabi uli tunguh nyai né sing ada lén Brahma Kula Wijaya adan pengleakan. Dong yén pesuabi uli bungut nyai né. Dong Brahma Sumedang adan pengleakan nyai né. Dong yén pesuabi uli batis, uli siku, uli tanggal-tanggal nyai né. Pengleakan Brahma Semeru, adané pakéné. Dong yén pesuabi uli Siwa Dwara, uli babané to. Ngetel-tel, pada bagian. Oh, adan pengleakan Catur Tala. Dong kéto. Waduh, hilang, hilang, hilang. Itu, itu terus kita itu. Yun. Wak ulun Sang Hyang Catuspati. Wak ulun Minda Sekerta Nugraha. Sinatan pening cakra bau. Muga prasama polih mrikanang panca maha buta muang sapta patala. Wéhaning salumaku eluh pancaka. Suda lila pratistané Bapa. Ulun Sang Hyang Prajapati. Wak ulun Minta Sekerta Nugraha. Sinatan kening cakra bau. Moga prasama. Awal awal ke Srila Batistani, Bang. Moga prasama. Mrikanang panca maha buta. Moga prasama sida wali paripurna muang sejahtera ikanang jagat. Doi kang wiati. Tan kurang pangan muang papan. Wah! Sang Hyang Bhairawi sira Kailas. Wus prapta wibraya nyomya ikang kuat. Nuwun. tan maruanten ikanang purwa désa. Pamulih kita mariwetan. Pulih kita ring pradésan to suang-suang. Wus kita olih sira kawé. Eh, butuh. Langkir maruanten ikanang daksina désa. Pamulih mari kanang kidul. Pamulih kita ring pradésan to suang-suang. Wus kita olih sira kawé. Eh, butuh lembu kania maruanten ikanang pascima désa. Pamulih kita ring kanang kidul. Pamulih kita ring pradésan to suang-suang. Wus kita olih sira kawé. Eh, butuh taruna maruanten ikanang utara désa. Pamulih kita ring kanang lor, pamulih kita ring pradésan to suang-suang. Wus kita olih sira kawé. Eh, butuh tiga sakti maruanten ikanang madianing désa. Pamulih kita maring madia. Pamulih kita ring pradésan to suang-suang. Wus kita olih sira kawé. Om Poma Poma Poma. Om Sriam Bhawantu Sukham Bhawantu Purnam Bhawantu. Om Kusama Sampurna ya namah swaha. Om Ayu Werdhi Yasa Werdhi Werdhi Prajna Sukha Syam Dharma Sandana Werdhi Santu Te Sabda Werdhi. gitu. Bawa setang kaling-kaling aja nih. Main kaling-kaling.